sadi nwng, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng. Bwchai twmani matong, bwchai twmani matong, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng. Saisa TV nai tongnai khapangni joto mare kiching song. Osa no rwgwi jotono khani hamjakma tei khulumui yapharo. Tini haino hai phai sokpai phiroka Bubagra bosongni simalwng Bottola amchaio. Norok saimanna lai thangjak sal kisa swkang, Maharaja Bir Bikram Welfare Society hai khe ba MBBWS ni phasingtwi o Bubagrani simalwng aswk hamya jwngjal bolong wng tongmano lukurokno ringwi borokni chaitokmung bai MBBWS ni chaitokmung sap sutra khaijakmani. Aboni yagulo haino hai thanai sal kisa swkang Mahalayani sal kwtharni salo simalwngno kwthar khaimani gailimrokno tubuwi. Tini Osa mwtaini sostini sal. Norok jotono saimanna haste gwnangwino Osano rwgwi, Osa tenno rwgwi lukurok khathung khaja wnglaijak, Osa tenno rwgwi lukurok kwthar wnglaijak, ri kwtal chumlaijak, chum kwtal kanlaijak. Haste gwnangwino juda juda club, kami amchai, pohor, chati bai pohor wngjak. Sana thangkha khe Rajakhor Aguli jotoni sai kotor khaio Osa ter, juda juda club rok luajima bai Rajakhor Aguli bo haino hai teibo chwngsacha wngjak, chati phwnangjak, juda juda kwchak kwkhrang chati phwnangwi chwngsacha wngwi tongma jorao Bubagra bosongni simalwng hai khe ba chini lai thangjak je 184 jona rajarokni Bubagrasongni simalwng mwnago kwlaijak. A mangpilino norokno phunukna bagwi ang tini phaimani. Phiyaba belai khatungmani, belaino tobo tongthokha, tamni hwnkha hwnkhe MBBWS mothani phasingtwi tini borok khao chongkha je tamni bagwi Bubagra bosongni simalwng omo hai sal kotorni sal, Osa ter, aswk kotor terni salo, tamo hwnnai andra gundra eba khe ba mwnak wngwi tongnai. A naharmung baino borok tini ni simi o Bubagra bosongni simalwngo chati phwnangnai Osa terni salbrwi sal romwi. Hai khe phaidi o jorao Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni adongjwk, hai khe ba achuk phangjwk borom gwnang Sibani Debbarma ani logi tongo. Bini bisingtwi khna nailaino borok le bahai khe bo kha bai, mane tamo chongwi borok tini omo hai khe Bubagra bosongni simalwngo chati phwnang paikha. Tai lukurokni thani tai tamo kokrok kwchangna muchung bini bisingtwi khna nailaino. Madam, nono belai kheno lamsogo. Belai no khatungo tamni hwnkha hwnkhe omo hai sal kotorni sal, Osa ter to sana thangkha hwnkhe haste gwnangwino kami amchai, Aguli, Hindi jesa juda juda amchaino chwngsacha wngjak, pohor wngjak, Osa terno rwgwi lukurok tongthokjak. Phiya ba Bubagra bosongni simalwng belai no omo tamo hwnwi kha sajaknai kok. Haiphano norokni phasingtwi nugwi mankha, tinini simi norok oro chati soklaimani. Bahai khe norok chati soknani chenglaikha tei lukurokno tamo kok kwchangna muchung? Puilano jotono khulumung yapharo tai o chati sokmungno kebo kunu hamya digi ta uansukdi. Obo just chwng chini bubagrarokni, jeta chini bosongni simlangno chwng o je bwskango nahar naikha hwnkhe distance, tamo hwnna 100 meter se wng na. A distance o 50 meter se, aro se koita light rijak tong. Abono nugwi no kha khamwi uansuk laijak chwng je at least Durga Puja ni jora o chwng oro chati phwnangano hwnwi ba light rwnani hwnwi, to aboni twi chwng sorkarni thani permission bo najak chini society. Permission namani pore chwng je lukurokno sai tonmani, je borokno chwng o samungni bagwi sai tonmani, to borok tini haya, aboni bagwi chwngno nakardi, chwng kok rwmani je chwng oro bo athukuri chwng twi chwng rwano hwnmani abono chwng tini narak maya, to kha khaio khwnani simi wngano hwnwi. Ar tini mum songmani karon khe tini siming ya, bwskango joto din Durga Puja tongo khlainani chini bwkhao muchumung tongo. Abo khlaimani karon kaisano chwng town o nokhor naikhe tabuk horni hoito 7ta 8ta phano tam tongkhana, kintu norok town o nokhor naikhe norok nukgano tabuk sal hai ekdom pohor pilala light ni karone. Kintu omo oro tabuk norok o time o oro phaikha hwnkhe norok nukgano chengkhuru kwrwi da chengkhuru, chwng chengkhuru besirbak nugo para, kheto, bolongo se. Kintu obo town area bisingo se chengkhuru bangmani, chengkhuru chwngjak kwbangma yang yang. Belai uanama sisa je obo kaisa town area, kaisa smart city ni area ni bising kuna kaisa jaga, je jaga tini bo chengkhuru chwngwi tongo. Belai kha o nango obo hai rok nugwi. O samung no romani karon kaisa no jehetu nuyungma chini bubagra bosong ni nok tongmani tini nuyung maya. Tini State Museum wng thangkha. Omo bo komornani bisi din nanglak jodi chwng tak phano romwi narwkya hwnkhe. Aboni bagwi o chini rangchak ha-o tongnai joto Tiprasano no ani koimung je haidi yak baksa kai rwlainai, obo ani samung siming ya, nini samung siming bo ya. Obo kaisa kwnwi bo khaitu bo tongthu ba tangthu hwnwi tonnani manwi ya. Chwng jotono pal pal khe khlai lai kha hwnkhe se lama kwbangmano kaisa jaga tubuwi lamano chwng hogwi poriskar khai chwng himnani. To aboni bagwi jotono no koimung ang bar bar je at least puja ni jora o to tabuk jotono office kachari chuti mano. To salo horo maya jara hachal tongnai rok horo maya hwnkhe salo chwng phano 5 minute ni bagwi phano phaiwi oro mum kongsa phano thepa lang di. Amswk baino chwng uansuknai tamo je na norok bo chini logi tongo hwnwi. Chwng bwskango agungnani, chwng bwskango samung tangnani chini bwkhao teibo jur manano. Chwng khlaina muchungma samung kwbangma tongo, hoito chwng chikonsa kaisa society twi tongnai rangni dik diya hoito chini khomota kwrwi wngmano, kintu bwkha dik diya chini jur kwbangma tongo, abo chwng logi se nango. To norokno koimung obono je norok jora mankha hwnkhe swrapsani bagwi phano wngwi oro phaiwi mum sok painani wngthu. Chwng to nugwi mankha thanai sal kisa swkang. O simalwng to amo hai tongmani chwng borok hapnani mote se tongmani ya. Phiya norok a jorao bo sap sutra khailaikha, aboni yagulo Mahalaini salo bo norok kwthar khailaikha. Taksuk jora je norok aswk khe saktharwi samung tangwi tongma jorao hapang wngthung eba chini state government phasingtwi rogo kunu green signal rok manmani eba kebo chubachu rinai hinwi norok bai kebo sa salai? Salaijak to, koyekjona minister ba sir song bai tongo, to borok sao je chwngno kagoj put up khaidi, kagoj rwdi hinwi wngko swramwi, to aboni processing choli tongo rwnai. Abo rwmani pore naigena buntwi hai lama phunuk, to a lamao jodi phunukha hwnkhe kaham lama hwnkhe chwng nichoi himnai. Jodi phunukmani lama twi wngya, adang madang thangwi bon khlai rwkha hwnkhe chwng obo joto luku miliwino chwng hogwi bo lama sram mano. Abo phunuknani jora bwskango chini. Na, tei kisa mane ang je saimamo mote, mane thanai sal khe chwng sap sutra khaima simi ya. Thangnai bisik tham bisik, mane bisik tham romwino, bisik tham bisik bwrwi swkangni simino norokni motha Bubagra Bir Bikramni achaima salo hwnkhe norok simalwngo phailaio, simalwngo khum kanrwo. A jora bo nukha kwbangma montri minister no phaikha. A jora rogole borok simalwngno nugwi thangle tamo rok hinwi sai kwlang da. Aphuru chwng jephuru phaio, chwng aphuru invite rwui chwng tubukha chini MP sab, Reboti Kumar Tripura, Reboti Tripura sir no. To bo phaiphuru saka je bo aphuru samani bo personal se sao je ang personal hoite je khaimamani khaiya hwnwi hwnkhe aro bo personal bo busu jora twi khaimanani. Bo kaisa minister hoito chwngno 50,000 ba lakh kaisa jora twi rang chubamano, a rang bai chwng tamo khainai? A rang bai kunu dino chwng khlai maya. Jodi saka hwnkhe sir je norok kagoj khiklai di, ang hoito forward khai rwnai, o jaga pathoknai, o jaga norok thangdi, obo hai khaikha hwnkhe wngnai hwnkhe chwng khlaikha mo, kintu bo personal hisabe se khlai rwna hwn sao hwnkhe a rang to chini kunu kamo chukya, chwng rang nangya, chwng just oro tongmani simlangno chwng chwngsa rwna muchungo athukuri chwngtwi oroni je mondir tongbai mano chwng naithok khe naina muchungo, oro bo chwng tiles thepa rwnani, oro bo chwng phai achugwi rogwi tongnani, abo hai jaga se chwng sram rwna muchungo, chwng rang rokno kunu khainani chini a rang kunu samungo chukya. To aboni bagwi chwng no lama phunukdi, chwng bo jaga thangkha hwnkhe bomo hai khe khlai mano, chwngno lama phunukdi, chwng lama himnani chwng raji tongo. Hambai nini jora rwma bagwi. Kok wngkha omono, chwng khoroksa eba ang khoroksa chwng jotono Tiprasa hwnwi uansugwi tongkha hwnkhe chini bo khlai tei tongo. o bubagra bosongni simalwngo phai chati kongsalai muchungnani. Tini MBBWS motha chati muchungkha, borokni simi da khaitai ba. Chwngbo Tiprasa wngwi chini bo kortoibo tongo, chini bo saktharimung tongna nangnai, chwngbo chati kaisa muchungwi osa hai sal kotorni salo o bubagra bosongni simalwng chwng sarinani. Hai khe takhuk tei bukhuk song norok jotono Rajakhor Auli eba Agartala hwnkhe le osa le to naina phainai jotono. Jotoni thani no ani phasing tei kaisa koimung Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni adong jubo koi thangkha norok thani. Ani phasing tei kaisa koimung yapharo norok Agartala o Rajakhor Auli o mwtai naina phaikha hwnkhe at least sanja jora srapchani bagwi phano phaiwi chati kongsa mum kongsa mwchwngwi kwlangwi thangdi. Tamoni hwnkhe chini bubagra bosongni simalwng aswk khe jwngjalo kwlaijak norok camera twi naiyaui mokol baithang phaiwi nai naiphaidi bo jwngjalo kwlai tong.